Students, whatever homework is given to you, you have to submit it on the very next day between 8 am to 1 pm to the given WhatsApp number, and it is compulsory to submit your homework as your attendance will be marked on the basis of your submission. Hello students, in the previous video you all understood the story of the honest woodcutter. Today we will do the exercises of this lesson. Exercise A, fill in the blanks. Number 1, the woodcutter was dash in his work. लकड़हारा अपने काम में डैश था, मतलब sincere था. So students, we have to write here sincere, sincere. Number 2, he only had one dash which had gone into the river. उसके पास केवल एक कुल्हाड़ी थी जो नदी में चली गई थी. So students, we have to write here AXEX. Number 3, dash appeared in front of him. उसके सामने कौन प्रकट हुए? Yes, God. God, God. Number 4, he couldn't cut the trees with a dash X. वह पेड़ों को गोल्डन कुल्हाड़ी से नहीं काट सकता था. So students, we have to write here GOLDEN, golden. Number 5, God was very impressed with his dash. ईश्वर उसकी ईमानदारी से बहुत प्रभावित थे. So students, we have to write here HONESTY, honesty. Exercise B, match the following. Number 1, the woodcutter. woodcutter क्या करता है? लकड़हारा cut trees. So students, we have to put number 1 here. Now see number 2, X. X fell into the river. कुल्हाड़ी river में गिर गई थी. So students, we have to write number 2 here. Number 3, reward. इनाम में क्या मिला लकड़हारे को? Golden and silver axes. So students, we have to put number 3 here. Number 4, God. God क्या हुए थे? Appeared. उसके सामने आ गए थे. So students, we have to put number 4 here. Now see last number 5, woods. लकड़ियाँ. लकड़ियों को लकड़हारा क्या करता था? Sold to a merchant. व्यापारी को बेच देता था. So students, we have to write number 5 here. Now come to the exercise C. Put a tick if the sentence is right or a cross if it is wrong. Number 1, the woodcutter was a very honest person. लकड़हारा बहुत ही ईमानदार व्यक्ति था. Yes. So students, in the given column we have to tick here. Now see number 2. God gave him silver, golden and iron axes. भगवान ने उसे चांदी, सोने और लोहे की कुल्हाड़ियाँ दी. Yes. So students, we have to put tick in the given column. Number 3, he got silver and golden axes as a reward. उन्हें पुरस्कार के रूप में सिल्वर और गोल्डन की कुल्हाड़ी मिली. Yes. So students, we have to tick in the given box. Now see number 4. He jumped into the river to find his axe. वह अपनी कुल्हाड़ी खोजने के लिए क्या नदी में कूदा था? No. So students, we have to put cross here. Now see last number 5. He wanted a golden axe. वह एक सोने की कुल्हाड़ी चाहता था? No.
वह तो अपनी आयरन एक्स ही भगवान को बोल रहा था कि मुझे नदी में से ला कर दो. So students, we have to put cross here. Now come to the exercise D, short answers questions. Number 1, where would the woodcutter set out for every day? लकड़हारा रोजाना कहाँ जाता था? Answer, the woodcutter would set out into the nearby forest to cut trees. लकड़हारा रोजाना जंगल के पास लकड़ी काटने के लिए जाता था. Number 2, how did he earn money? वह पैसे कैसे कमाता था? Answer, the woodcutter used to cut trees in the forest. Then he sold the woods to a merchant and earn money. जंगल में पेड़ों को काटने के लिए लकड़हारा काम करता था. उन लकड़ियों को वो काट के फिर व्यापारी को बेचता और पैसे कमाता था. Number 3, what happened one day when he was cutting a tree near a river? एक दिन क्या हुआ जब वह एक नदी के पास एक पेड़ काट रहा था? Answer, one day when he was cutting a tree near a river, his axe slipped out of his hand and fell into the river. एक दिन जब वह एक नदी के पास एक पेड़ काट रहा था तो उसके हाथ से कुल्हाड़ी खिसक गई और नदी में गिर गई. Number 4, what happened after he had lost his axe into the river? नदी में कुल्हाड़ी खो देने के बाद क्या हुआ? Answer, he was worried about how he would be able to earn his living. He was feeling very sad. वह इस बात को लेकर चिंतित था कि कैसे वह अपना जीवन यापन करेगा. वह दुखी लग रहा था. Number 5, who appeared in front of him later? उनके सामने बाद में कौन आगे आया? Answer, God appeared in front of him later. बाद में भगवान उनके सामने प्रकट हुए. Now come to the exercise E, long answer questions. Number 1, what did the woodcutter request to God? लकड़हारे ने भगवान से क्या विनती की? Answer, the woodcutter requested God to get his axe back. लकड़हारे ने भगवान से अपनी कुल्हाड़ी वापस पाने की विनती की. Number 2, what did God take out from the river at first? भगवान ने पहली बार नदी में से क्या निकाला? Answer, God put his hand deep into the river and took out a silver axe from the river at first. भगवान ने नदी में अपना हाथ डाला और सबसे पहले एक चांदी की कुल्हाड़ी निकाल ली. Number 4, what is the moral of the story? इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? Answer, the moral of the story is that we should always be honest. Honesty is always rewarded. इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा ईमानदार रहना चाहिए. ईमानदारी को हमेशा पुरस्कृत किया जाता है. Now students, you have to write all these exercises in your book.